karangan daweg pitegakné indik pamargi niki pacang salah pamaringan yogaris. Sakadi para panglingsir semeton rauh sampun rauh. Pura wénten balik duit titiang pang pasti niki sirang-sirang sareng sami. Mangkin jawab ring ajeng panglingsir sami. Nggih. Mangkin wénten ponak titiang niki sampun sada pangranjang tresna. Mangkin wayah sané nganggén wénten diwakili mengucapkan cinta. Nggih. Karena ke rumah tangga nika nak nyambung ada, kita tidak boleh mewakili. Nggih. Wayan punapi, patuh cara titiang menawi keponakan. Nggih. Nggih. Niki mangkin ada saksi nang mangkin sareng sami langsung dari tampak lima kali mengucapkan cinta, mengucapkan tresna. Nggih, semua yang sampun niki pamargi para anak alit tampak pada agung pada tresna, pada sampun cinta, dan angin pun Mangkin pitakasné titiang nénten sida antuk pamekel ipun napi-napi, wantah doa restu sané sida titiang kawéntenan cucun titiang punika duén duos. Barat TV. Barat TV. Thank you.